Selamat malam kepada pendengar-pendengar kisah seram di luar sana dan juga kepada penggemar-penggemar kisah seram. Malam ini saya ingin kongsikan sebuah kisah tentang Saka Harimau. Tapi sebelum saya meneruskan kisah saya ini, saya ingin menekankan kepada Anda atas segala penceritaan yang saya kongsikan kepada Anda adalah berdasarkan kisah benar yang telah dikongsikan kepada saya daripada sahabat-sahabat follow saya. Terpulang daripada Anda semua mau percaya ataupun tidak, ini adalah kisah benar dan juga hiburan kita semata-mata. Dijadikan cerita, Boy adalah seorang pemuda yang obses dengan hal-hal mistik. Dia sentiasa mencari jalan untuk merasakan kehadiran alam gaib dalam hidupnya. Setiap malam, dia akan menghabiskan waktu berjam-jam untuk menonton video-video TikTok yang berkaitan dengan ilmu hitam, ritual-ritual kuno, dan kadam. Obsesi Boy ini tidak sekadar minat, tetapi sudah menjadi ketagihan. Walaupun sering dinasihati oleh rakan-rakannya tentang bahayanya ilmu hitam, Boy tetap tidak pedulikan. Dia semakin tenggelam dalam dunianya yang gelap dan penuh misteri. Suatu malam, ketika Boy sedang menatal TikTok, dia menemui satu akaun yang sangat menarik perhatiannya. Akaun itu menawarkan perkhidmatan untuk memanggil kadam, dan salah satu daripadanya ialah Saka Harimau. Dalam video yang dimuat naik, pemilik akaun yang dikenali sebagai Pak Lang menunjukkan kekuatan kadam harimau itu yang katanya mampu memberikan kekuatan luar biasa dan melindungi tuannya daripada sebarang bahaya. Suara Pak Lang yang garau dan dalam itu menambah elemen seram pada setiap video yang dihasilkannya. Boy terasa tertarik dengan janji dan kekuatan pelindungan yang ditawarkan oleh kadam harimau itu. Tanpa berfikir panjang, Boy menghubungi Pak Lang melalui message pribadi. Perbualan mereka berlangsung dengan cepat dan Pak Lang segera memberikan arahan terperinci tentang ritual yang perlu Boy lakukan. Ritual itu perlu dilakukan pada malam Jumat di sebuah kawasan hutan yang jauh dari rumah Boy, tempat yang tidak pernah disinggah oleh manusia. Boy menuruti semua arahan Pak Lang tanpa banyak soal. Malam itu, langit mendung tanpa sinar bulan ataupun bintang. Boy membawa peralatan yang disediakan seperti lilin hitam, kemenyan, dan beberapa helai kain putih. Setibanya di kawasan hutan yang dinyatakan, Boy dapat merasakan suasana yang tidak menyenangkan. Angin malam bertiup kencang seolah-olah memberi arahan kepadanya. Namun Boy tetap meneruskan niatnya. Setelah menyalakan lilin dan kemenyan, Boy mula membaca mantra yang diberikan Pak Lang. Suaranya bergetar-getar, tetapi dia memaksa dirinya untuk terus membaca. Dengan setiap lafaz yang dikeluarkan, suasana di sekelilingnya semakin gelap. Angin semakin kencang, membawa bau busuk yang menusuk hidung. Tiba-tiba terdengar bunyi gemuruh dari dalam hutan, seperti sesuatu yang besar sedang menghampiri. Dalam keheningan yang menyesakkan, Boy melihat sepasang mata merah menyala muncul dari kegelapan. Seekor harimau besar dengan bulu yang kusut dan taring yang panjang keluar dari balik pokok-pokok. Mata harimau itu tidak pernah berkedip, menatap tepat ke arah Boy. Nafas Boy semakin kencang dan peluh mula membasahi dahinya. Harimau itu mengeluarkan suara mengeram yang sangat mendalam, seolah-olah suara dari alam lain. Boy coba mengawal dirinya, mengingati nasihat Pak Lang supaya tidak menunjukkan ketakutan. Namun apa yang berlaku seterusnya sungguh menakutkan. Harimau itu mula bergerak ke arah Boy dengan perlahan-lahan. Langkahnya penuh keangkuhan. Dengan setiap langkah yang diambil, Boy merasakan jiwanya semakin tenggelam. Tidak pernah dirasai sebelum ini. Harimau itu semakin hampir dan Boy dapat melihat dengan jelas darah kering yang melekat pada taring dan cakarnya. Tiba-tiba harimau itu melompat ke arah si Boy, menghentak ke tanah hanya beberapa inci dari tempat Boy berdiri. Boy terjatuh ke belakang, namun dalam keadaan panik dia masih sempat membaca mantra terakhir yang diberikan oleh Pak Lang. Harimau itu berhenti, matanya masih tajam merenung Boy. Tanpa disedari, dari belakang harimau itu bayangan hitam yang lebih besar mula muncul
mengelilingi Boy seperti kabus tebal yang menyesakkan dada. Sejak malam itu hidup Boy berubah sepenuhnya. Harimau itu tidak pernah meninggalkannya. Boy sering melihat bayangan harimau itu di mana-mana, di dalam cermin, di sudut gelap biliknya, dan kadang-kadang berdiri di ujung katilnya pada waktu malam. Boy tidak lagi tidur nyenyak. Setiap malamnya dihantui oleh mimpi-mimpi ngeri yang berulang-ulang. Dalam mimpinya itu, Boy melihat dirinya dikejar oleh harimau besar itu dengan taringnya yang tajam, sentiasa mengejarnya tanpa henti. Boy mula merasakan ada sesuatu yang tidak kena tentang dirinya. Tubuhnya semakin lemah dan dia sering mengalami kesakitan yang tidak dapat dijelaskan oleh dokter. Rekan-rekannya mula menjauhkan diri, mengatakan Boy sering berbicara sendiri dan bertingkah laku aneh. Boy sendiri tahu bahwa ada sesuatu yang menakutkan sedang menguasai dirinya, tetapi dia tidak tahu bagaimana untuk menghentikannya. Setiap kali Boy coba mengabaikan bayangan harimau itu, ia akan menjadi lebih kuat dan lebih jelas. Suara mengeram harimau itu sering kedengaran di telinganya, membuatkan Boy hampir hilang kewarasannya. Suatu hari, seorang rekan lama Boy, Amir, yang merasakan sesuatu yang tidak kena, datang berjumpa dengannya. Amir dapat melihat perubahan ketara kepada Boy. Wajahnya pucat, matanya merah dan layu, tubuhnya kurus kering. Amir yang mengetahui minat Boy terhadap ilmu mistik segera mengesyaki sesuatu. Dia memaksa Boy untuk menceritakan segala-galanya. Amir kemudian membawa Boy berjumpa dengan seorang ustaz yang terkenal dengan kemahirannya dalam rawatan Islam. Ustaz itu setelah mendengarkan kisah Boy segera mengetahui bahwa Boy telah terperangkap dalam dunia syirik. Dengan suara tegas, Ustaz itu memberitahu Boy bahwa harimau yang dipanggilnya bukanlah kadam pelindung, tetapi sebenarnya adalah jin yang menyamar, bertujuan untuk menyesatkan dan menghancurkan manusia. Boy yang ketakutan akhirnya akur dengan bantuan Ustaz. Boy menjalani rawatan ruqyah. Malam-malam yang dilaluinya penuh dengan gangguan, lebih dahsyat daripada sebelumnya. Boy sering mendengar bunyi mengaum yang kuat di sekeliling rumahnya dan bau busuk yang amat sangat. Namun dengan semangat yang kuat, Boy terus bertahan dan berdoa kepada Allah agar dia diampunkan dan dibebaskan daripada kadam yang menakutkan itu. Akhirnya setelah berminggu-minggu berjuang, Boy bebas daripada gangguan harimau tersebut. Namun pengalaman itu meninggalkan kesan yang mendalam dalam hidupnya. Boy kini sadar bahwa bermain dengan ilmu hitam hanya akan membawa musibah. Dia mula mendekatkan diri kepada Tuhan dan berjanji tidak akan lagi melibatkan dengan perkara-perkara yang bertentangan dengan ajaran Islam. Kisah ini adalah peringatan kepada kita semua bahwa setan sentiasa mencari jalan untuk menyesatkan manusia. Janganlah kita terpedaya dengan janji-janji manis yang dibawa oleh dunia mistik dan syirik. Semoga kita semua sentiasa dilindungi oleh Tuhan dan berada di jalan yang benar. Sekian penceritaan daripada BR Page pada malam ini. Ini adalah kisah benar yang dikongsikan daripada sahabat follower saya. Terpulang daripada anda semua jika anda mau percaya ataupun tidak. Ini semua adalah hiburan kita semata-mata. Kisah ini seperti kisah kita memegang ilmu hitam yang dipanggil pegang-pegangan. Ada sesuatu yang sedang melindungi kita, tetapi si Boy ini dia silap kerana dia percaya kepada seseorang yang kononnya itu adalah kadam pelindung, tetapi tidak, itu sebenarnya adalah syaitan ataupun jin. So kepada pendengar-pendengar di halaman BR Page, jangan lupa subscribe YouTube channel saya Selvin Junid, dan jangan lupa follow Facebook saya Borneo Reaction, dan jangan lupa share kepada teman-teman anda di luar sana untuk lebih banyak kisah-kisah seram yang pasti akan saya kongsikan kepada penggemar-penggemar kisah seram di luar sana. So bertemu lagi kita di next penceritaan kisah seram tengah malam anda.